Helo bawb a chroeso nôl i'r ardd. Wel, mae'r haul a'r haf wedi cyrraedd a mae'r gwelïau llysiau yn pingo llawn bwyd ym mhobman. A heddi, fi eisiau mynd ati i gynaeafu'r winwns yn y gwely yma fan hyn. Ond wy'n awyddus iawn i bido a gadael y gwely yma yn segur am weddill y tymor. Felly yn ei fideo ni heddi, ni'n mynd i ganolbwyntio ar ba fath o gnydau ac yn ei dyfu'n yr ardd trwy gydol y flwyddyn. Mae rai fi gyfadde fi'n bles iawn gyda'r cnwd winwns leni. Dyma'r rhai nes i blannu nôl yn yr hydref llynedd. A fel allwch chi weld, mae coesyn nhw gyd wedi cwmpo erbyn hyn, a mae hwnna'n arwydd pendant bod nhw'n barod i gael eu cynaeafu. Felly pan welwch chi bod hwn wedi colapso fel 'a, chi'n gwybod bod e'n amser i godi nhw. A gyda fforch bach fel hyn, ewch o dan y winwnsyn, ac yn ofalus tynnwch e lan fel hyn, gan geisio peidio niweidio'r bylbyn. A pan ych chi'n gwneud hynny, fe welwch chi bod 'na wreiddiau fel 'a, ond 'ych chi ddim wedi cleisio hwn o gwbl. A wneith hwnna olygu wedyn bod e'n storio'n arbennig o dda am fisoedd lawer yn y sied yn barod i fwydo ni trwy gydol y gaea. Wel, fi wedi cynaeafu'r winwns a fi wrth fy modd gyda'r cnwd fi wedi cael, a fi wedi paratoi'r gwely yma nawr yn barod i blannu bresych fan hyn. A gan bo' fi'n defnyddio'r system dim palu, y cyfan o'dd rhaid i fi wneud o'dd gosod haenen bach o gompost yno fe a chwynnu fe ychydig, a fi 'llu troi fe droso'n syth yn barod i fod yn darn cynhyrchiol y dyr yn weddill y tymor. A fel chi 'llu gweld, mae 'na fresych fan hyn, bresych coch. Nes i blannu rhain tua ryw mis 6 wythnos yn ôl, a ma' nw gywir yr un planhigion a'r rhain fan hyn, ond gadwes i rain yn ôl mewn poti a rhag ofn fydde 'na fylche yn codi yn yr ardd. A fel sy wedi digwydd fan hyn nawr, dwi'n gallu plannu rhain yn union yr un lle a'r winwns i gael cnwd ychydig yn hwyrach na'r bresych coch fan hyn. Felly un tip pwysig yw wneud yn siŵr bo' chi wastad yn cadw planhigion yn ôl wrth gefn, achos ma' hynny yn myn' i helpu chi gael y mwya o'r tir yn yr ardd. Fi ddim yn gwybod amdano chi, ond fel garddwr, fi wastad yn plannu gormod o blanhigion, a mae'r gwely cennin dan i sang a phlanhigion ar hyn o bryd. Felly mae da fi peth sbar ar ôl fan hyn. A mae'r ffordd dwi'n garddio, mae e bach o gawl pot. Dwi'n twlu popeth yn bobman, felly dwi'n mynd i dwlu bach o gennin fan hyn hefyd, er mwyn cael bach o gnwd o'r rhain, hytrach na bod nhw'n mynd i wastraff. Nawr, falle bo' chi'n meddwl pam bo' fi ddim wedi gwthio'r pridd yn ôl, ond un tip ges i gan 'yn nhad cu o'dd pam 'ych chi'n plannu cennin, chi fod gadel y pridd o'i amgylch nhw i gwmpo mewn gyda'r glaw neu pam 'ych chi'n dyfrio, a ma' hwnna'n sicirhau gewch chi stem gwyn hir, jyst yn gywir ar gyfer cawl. Ond hefyd, be' wi'n mynd i wneud nawr yw plannu rhych o blanhigion moron yn 'u canol nhw fan hyn. A'r peth gore am gennin, achos bo' nhw'n teulu'r aliwm, yw bo' nhw'n atal pryfyn y moron rhag gwbod bod y moron yna, a gael gnwd o moron yn ystod y hydref hefyd. A dyna ni, moron, cennin a bresych wedi plannu fan hyn yn barod ar gyfer cnydau yn ystod yr hydref a'r gaea. A thra bo' fi wrthi'n hau hade, mae tipyn o bethe 'da fi hau hefyd yn y twnnel tyfu.
Yn aml, 'yn ni'n rhoi'r ymdrech i gyd ar hau hade yn gynnar yn y Gwanwyn, ond ma' fe'r un mor bwysig i hau cnydau newydd tua mis Gorffennaf a mis Awst. Mae gwneud hyn yn sicrhau dilyniant o gnydau yn yr ardd yn ystod misoedd llyma'r gaea. A heddi, fi'n mynd i fynd ati i hau bresych Tsieineaidd, bresych Gwanwyn, sbigoglys, radicio, endifau a letys hefyd. A bydd hwn i gyd yn sicrhau bod 'na ddeiliach ffres 'da ni yn ystod misoedd oera a llyma'r flwyddyn. Felly'n gynta, mae angen ni osod compos ym mhob un trei, a dwi'n defnyddio compos di-fawn gyda risgyl cnau coco, achos bod e'n ysgafn iawn ac yn helpu'r hade bach i egino. Ni angen llanw pob un trei, ac wedyn dyfrio'r compos yn dda fel bod e'n damp cyn bod ni'n hau. A dwi'n gwneud hyn i sicrhau nad 'yn ni'n gwthio'r hade i gyd wrth ochre'r trei tra bod ni'n dyfrio ar ôl ni. Felly wastod dyfrio cyn hau. Felly'n gynta, fi'n mynd i hau'r bresych Tsieineaidd fel sy 'da fi fan hyn, a fi'n mynd i neud yn siŵr bod fi'n gwasgaru nhw yn gydradd o amgylch y trei, jyst fel bod nhw ddim yn cystadlu 'da'i gilydd wrth bod nhw'n tyfu. Ac wedyn, heinen dene o gompost am 'u penne nhw, jyst i'w gorchuddio nhw, dim gormodd o gwbl, so ni moyn claddu nhw, a rhoi tap bach lawr iddo fe fel 'a, a dyna ni wedyn, bydd rhain yn tyfu'n dda, ac mewn rhyw 2-4 wythnos bydden nhw'n barod i drosglwyddo mas i'r ardd. A dyna ni, fi wedi hau'r hade i gyd. A un tip bach arall, gwasgwch y compos lawr yn dda fel bod e'n neud cyswllt ar hedyn, a bydd hwnna'n sicrhau gyfradd egino arbennig. Nawr bod ni wedi hau'r hade i gyd, fi'n siŵr bydd digonydd y blanhigion 'da fi lenwi'r bylch yna yn ystod y mis neu ddoi nesa. Ond ma' 'na bethe yn yr ardd sy'n tyfu trwy gydol y flwyddyn, ac yn wir, bob blwyddyn, sydd yn bwysig iawn hefyd os ni isie byw bywyd hunan gynhaliol. Felly dewch i weld beth sydd 'da fi'n tyfu yn yr ardd. Dwi fan hyn wrth ymyl yr artisiogs Jerusalem. Nawr, ma' artisiogs Jerusalem yn ryw fath o diwbyr sy'n tyfu yn y pridd, a ma' nw'n ga'l 'u cynaeafu yn ystod mis Rhagfyr a Ionawr. Felly ma' nw'n eilydd arbennig o dda i'r tato pan ma'r tato mas o dymor. A ma' 'na nifer o bethe tebyg i hwn dwi'n tyfu yn yr ardd mwyn sicrhau cyflenwad cyson o fwyd ffres. Ma' pob math o blanhigion bresych wrth 'u bodd yn tyfu yn hinsawdd Cymru, ond ma' 'na fathe sy'n dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Planhigion lluosflwydd 'yn ni'n galw rhain. A gyda fi fan hyn, ma' bresych Awstria, neu Austrian tree cabbage. A beth sy'n dda am hwn, 'na gyd ni'n goffo wneud yw cynaeafu'r dail allanol fel hyn, fel 'yn ni moyn nhw, a neith hwn tyfu yn ystod y gaea am flynyddoedd lawer. Felly, does dim wastad angen i ni hau hade a phlannu planhigion yn yr ardd, 1 neu 2 o'r rhain, a newn ni fwydo ni mewn dail bresych am weddill ein bywyde. Mae wedi bod yn ddiwrnod crasboeth yn yr ardd heddi, ond fi wedi joio bob munud. Fel allwch chi weld, does dim diwedd ar faint o bethe allwn ni dyfu yn yr ardd yng Nghymru trwy gydol y flwyddyn. A fi'n gobeithio bod y fideo yma heddi wedi rhoi chydig o syniadau i chi am y math o bethe allwch chi wneud yn yr ardd yn ystod yr wythnosau nesaf. Fel bob amser, os oes cwestiwn neu sylw 'da chi, gadewch neges o dan y fideo yma, neu mae croeso chi ymweld â gwefan Tyfu'r Dyfodol. Tan y tro nesa, hwyl am y tro.